ting, as wi done know seh di ting seh Black History Month deh, and wi deh wid yuh. Yeah, man. Wi know seh it go. Alright, condolences. Done know, to di bereaved. Mama Fire, long time she inna di ting, yuh know, and wi haffi respect dat. Long time, long time. I hope seh some a di young people dem come tek up di, as di brother seh, tek up di anvil and start deal wid di matter appropriately. So mi a seh. So, right now, mi waan shout out Jamaica Governor General, Honorable Patrick Allen, Prime Minister, Doctor Holness. Now wi a send out di greetings, yuh know, cause yuh a know, Muta. Wi waan gi dem weh dem seh dem waan. Dem seh dem waan some respect when wi talk bout dem and ting. So wi waan gi dem dat, cause wi waan show dem seh wi deh pon a level a movement wid di ting. Yuh see mi a seh? So wi a gi it to dem. Mister Holness, Doctor Chang, Shiva Williams, I waan gi a special shout out, cause yuh a teacher. And I waan yuh know seh without yuh and others like yuh, I couldn't know weh I know, because yuh did deh deh fi show I di way as a youth and a teacher. Big up all teachers worldwide. She used to teach I. She used to teach I. No, but as a teacher, my teacher did name Miss Brown. I did have a teacher. No, but how yuh know seh she's a teacher? How yuh know seh she's a teacher? Cause dem seh she did a work inna di Ministry of Education. Okay. Before she turn finance minister. Yeah, okay. So, I a seh di support weh she a come from wid deh so, wi haffi gi her her props. Okay. Wi a go talk bout di $3 trillion, yuh know, but wi a go gi dem di acknowledgement a who dem is. Rank and file, upper echelon, police, JDF, respect due, cause work a gwaan. Youth and youth, Rastafari a di way. Hold down di foolishness. Wi nah deal wid dat. See mi a seh? Now, I waan talk bout some tings in Black, cause it's Black History Month, yuh know. And I waan seh, Rastafari come, Marcus Garvey come, show I and I di way. Wi nah change from dat. Wi nah go round dat. No time at all. And wi waan di people dem fi know these tings. Now, Doctor Holness a seh weh him a seh. And wi hear weh him a seh. But wi nuh see weh him a do. And wi nuh see weh a gwaan wid di doings. Because di country inna a bad state. A recession a go come America, yuh know. It start already. It a go turn inna a depression, like 1930. And wi haffi prepare fi it. So I waan di people dem fi know dat. Otherwise, wi a seh Jamaica is at a crossroads and wi haffi look pon it. Di People's National Party, mi need, wah day a mi call before Christmas and seh, fix up di place and paint up di place to di people dem and all dem ting deh. And mi nuh see none a dat a gwaan. So, mi nuh know weh unu head deh, but wi haffi change dat. But I notice yuh never big up none a di PNP people dem. A just pure JLP yuh big up. But listen to this now. PNP party nuh deh together. It nuh deh together. So dem haffi put demself together. Yuh see mi a seh? Because Mark Golding and di rest a people dem weh deh deh nah gwaan, nah, let mi tell yuh something. Florizel Glasspole, Keetman, Dudley Thompson. See? Dem man deh, mi know dem man deh and talk to dem man deh from a youth a come. And Norman Manley come inna my yard when mi a likkle youth. Di man, when mi a likkle, likkle, likkle youth, di man tall like one a dem basketball player. A so mi look, a so mi did see him as a youth. Come talk to my mother. So, PNP socialist wi a talk bout. Michael Manley wi a talk bout. But PNP party nuh ready right now. Dem haffi get it together. And mi nah talk wid no water inna mi mouth. So di Governor General ready. Di Governor General ready. Which one? Yuh, di one weh yuh just big up, a why yuh nuh big up di Governor General first, man?